Böyle yavrum gömülür mü? Böyle yavrum gömülür mü? Geldi kara kara haber, yüz çevirdi oy, kötü kader. İki oba ağlaşır, Gökçe Hatun nerede? Böyle güzel ölünür mü? Böyle güzel gömülür mü? Yol üstünde çifte mezar, eser yeller gani tozar. Sen de yatarsın oy değil, etin kanar, gözlerin ağlar. Böyle avrat gömülür mü? Böyle avrat gömülür mü? Dur Tekin. Nedir ahvali Artuk Bey'im? Maalesef ahvali iyi değildir beyim. Noyan iti kılıcı öyle bir ustalıkla saplamıştır ki karnına, bilerek isteyerek ölmesin, acı çeksin istemiştir. Ya Gökçe bacım? Onu nasıl öldürmüş? Gökçe Hatun'u da boğazını keserek öldürmüştür. Bu bir teselli midir bilmem, lakin acı çekmeden can verdiği bellidir. Anam nerede Artuk Bey? Önce Ertuğrul Bey'imin haberi geldi. Lakin sonra Tuğtekin Bey'imle Gökçe Hatun'u, Gündoğdu Bey'imle Emir Saadettin'i görmeye gittiler. Ne dersin Artuk Bey? Çok öfkeliydi beyim. Selcan. Ya Selcan Hatun? O nasıl? Selcan Hatun çok sarsıldı. İnşallah yine gebeliğine zarar gelmez. Gökçe bacım, başımız sağ olsun. Allah hepimize sabırlar versin evladım. Rabbim onların kanlarını yerde bırakmayacak fırsat versin bize. Amin. Tuğtekin nasıl? Ahvali iyi değildir ana.
Gökçe ölmeden evvel Goncagül'ü öldürmüş. Sen bunu nereden bilirsin? Emir Saadettin'den Noyan'ın yerini öğrendim. Pusu kurduk. Lakin gelmedi. Gidip baktığımda Goncagül denen yılanın cesedini gördüm. Belli ki Noyan'la bir olmuş. Noyan işbirliği yaptığı hatunu öldürmeyeceğine göre Gökçe kaçmaya çalışırken fırsatını bulup Goncagül'ü öldürmüş olmalı. Noyan'la kaçarken Gökçe'yi yakalamış olmalı. Sungur. Anamla ben Emir Saadettin'in yanından geliriz.